Morning student. Today we are going to learn next type of reaction. We have seen there are four types of reaction. First type of reaction is combination reaction. In combination reaction, two or more reactants are present. They combine to form only single product. We have also seen the examples related to combination reaction. Next reaction is decomposition reaction. In decomposition reaction, only single reactant is present and two or more products are present. Now third type of reaction is displacement reaction. On your page number 38, this third type of reaction, displacement reaction, is present. I am going to read the definition of displacement reaction. What is the definition of displacement reaction? The reaction in which the place of ion of less reactive element in a compound is taken by another more reactive element by formation of its own ion is called as displacement reaction. बघा शब्दामध्येच आहे अर्थ. डिस्प्लेसमेंट बघा या रिएक्शन मध्ये जो मोर रिएक्टिव्ह एलिमेंट आहे तो लेस रिएक्टिव्ह एलिमेंटला काय करतो? डिस्प्लेस म्हणजे त्याची जागा बदलतो. बघा जो मोर रिएक्टिव्ह एलिमेंट आहे तो लेस रिएक्टिव्ह एलिमेंटला काय करतो? त्याची जागा बदलतो, डिस्प्लेस करतो त्याला आणि आपणच तिथे जाऊन बसतो. त्याला काय म्हणायचं? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. द रिएक्शन इन विच मोर रिएक्टिव्ह एलिमेंट displaces less reactive element. This reaction called as displacement reaction. You can see again the definition. The reaction in which the place of ion of less reactive element in a compound is taken by another more reactive element by formation of its own ion is called as displacement reaction. म्हणजेच या रिएक्शन मध्ये जो मोर रिएक्टिव्ह एलिमेंट आहे तो काय तयार करतो? स्वतःचे आयन तयार करतो आणि कमी रिएक्टिव्ह जो एलिमेंट आहे त्याच्या आयनना काय करतो? डिस्प्लेस करतो, म्हणजे तिथून घालवतो त्या रिएक्शन मध्ये. त्याला म्हणायचं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. नावामध्येच आहे बघा, डिस्प्लेसेस. मोर रिएक्टिव्ह एलिमेंट डिस्प्लेसेस less reactive element in a chemical reaction. Then what are the examples of displacement reaction? You can see here, this is the word equation. You have to write this word equation, then write this chemical reaction. पहिल्यांदा वर्डिंग मध्ये what is the chemical reaction ही लिहावी लागते आणि त्यानंतरच chemical reaction लिहायची असते. For example, when zinc is added to the blue colored solution of copper sulfate, that is CuSO4, then zinc ion formed from Zn atom take the place of Cu2 plus ions in CuSO4, that is more reactive element Zn displaces less reactive element Cu from CuSO4. Zn, zinc plus CuSO4 aqueous copper sulfate, it gives rise to, you can see here, Zn is more reactive. Zn हा काय आहे? more reactive element आहे आणि CuSO4 या सोल्युशन मध्ये Cu हा काय आहे? less reactive element आहे. Then what will happen? Zn displaces. बघा Zn काय करतो? याला डिस्प्लेस करतो. Cu ला काय करतो? CuSO4 मधनं काढून टाकतो आणि आपण तिथे जाऊन बसतो. म्हणजे काय होणार आहे? ZnSO4 आणि Cu ला काढून टाकतो, म्हणजे डिस्प्लेस करतो. हा मोर रिएक्टिव्ह आहे, हा लेस रिएक्टिव्ह आहे. इट गिव्ह राईज टू ZnSO4 aqueous, that is zinc sulfate. बघा द केमिकल कंपाऊंड फॉर्म इज झिंक सल्फेट प्लस Cu कॉपर, म्हणजे इथं कॉपर होता तो Zn ना काढून टाकला आणि आपण तिथे जाऊन बसला. बघा कॉपर इन सॉलिड फॉर्म, कॉपर प्लस हिट इज गिवन आउट.
म्हणजे ही रिएक्शन होताना हीट बाहेर पडते. नेक्स्ट एक्झाम्पल, when iron powder is added to the blue colored CuSO4 solution, then iron ions are formed from iron atoms. Then they take place Cu2 plus ions in CuSO4, that is more reactive. Fe हा आयर्नचा सिम्बॉल आहे, Fe. Then more reactive Fe displaces Cu from CuSO4. You can see here Fe iron plus CuSO4 copper sulfate, it give rise to FeSO4 aqueous ferrous sulfate plus Cu. बघा CuSO4 मधल्या Cu ला Fe काय करतो, डिस्प्लेस करतो, Cu ला काढून टाकतो आणि आपण स्वतः जाऊन तिथं बसतो. का? कारण Fe is a more reactive element than Cu. Cu is a less reactive element. So this type of reaction called as displacement reaction. More reactive element displaces less reactive element. You can see here formation of compound FeSO4 plus Cu plus heat. लक्षात ठेवायला किती सोपं आहे सांगा. Fe प्लस CuSO4, Cu वेगळा लिहायचा प्रोडक्ट साईडला बघा, आणि Cu च्या ऐवजी काय लिहायचं, FeSO4 फेरस सल्फेट, अँड हीट इज गिवन आउट प्लस हीट. Similarly here Zn plus CuSO4, instead of Cu write Zn to the product side. So ZnSO4, that is zinc sulfate plus Cu plus heat. You have to write these two examples because these examples are necessary. Then you can see here, complete the following activity and give the name of the products. That is on page number 38. You can see here first equation on page number 38. What is that first equation? CuSO4 aqueous plus Fe solid. CuSO4 याचं नाव काय, कॉपर सल्फेट प्लस Fe म्हणजे आयर्न. It give rise to, this is a displacement reaction. Why displacement reaction? Fe is a more reactive. It displaces Cu from the CuSO4. Then you will get to the product side FeSO4 plus Cu. बघा जे प्रोडक्ट साइडला काय मिळणार आहे, FeSO4 plus Cu. The name of FeSO4 is iron sulfate plus copper. Next reaction CuSO4 aqueous plus Pb. Pb means lead, lead element. lead जो element आहे त्याचा सिम्बॉल काय आहे, Pb. बघा this is more reactive than copper. lead element is more reactive than copper. So it displaces Cu from CuSO4. तिथून काय करतो हा more reactive element less reactive element कॉपरला काढून टाकतो आणि आपण तिथं जाऊन काय करतो, त्याच्यावर SO4 बरोबर जाऊन बसतो. सो फॉर्मेशन ऑफ कंपाउंड PbSO4 प्लस Cu. Pb, name of the PbSO4 is lead sulfate plus copper. That is, this is the displacement reaction. Now we are going to learn next type of reaction, double displacement reaction. Then what is meant by double displacement reaction? The reaction in which ions of respective atoms are exchanged or displaced 2 times. बघा या रिएक्शन मध्ये बघा पहिल्या कंपाऊंड मधला एक ॲटम दुसऱ्या कंपाऊंड मधल्या एका ॲटमला डिस्प्लेस करतो आणि दुसऱ्या कंपाऊंड मधला एक ॲटम पहिल्या कंपाऊंड मधल्या दुसऱ्या ॲटमला डिस्प्लेस करतो. म्हणजे 2 वेळा डिस्प्लेसमेंट होते या रिएक्शन मध्ये, म्हणून ह्याला काय म्हणायचं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. आयन्स आर एक्सचेंज्ड अँड प्रेसिपिटेट इज फॉर्म. आता व्हॉट इज बाय प्रेसिपिटेट? Precipitate means insoluble solid is formed. So it is called as double displacement reaction. The atom present in the first compound displaces another atom present in the second compound. Similarly, the atom present in the second compound displaces first atom present in the first compound. So there is a double displacement. So this reaction is called as double displacement reaction. Ions are exchanged
and precipitate is formed. Then what is the example of double displacement reaction? When potassium chromate, that is K2CrO4, is added into the solution of barium sulfate, BaSO4, then barium chromate with a yellow precipitate is formed. बघा, जेव्हा K2CrO4 is added to the BaSO4, then barium chromate is formed with a yellow precipitate. Then what is the reaction? BaSO4 aqueous plus K2CrO4 potassium chromate, it give rise to, now you can see here, barium present in the first compound, it displaces K2 in the second compound. बघा, बेरियम काय करतो, K2 ची जागा घेतो आणि K2 काय करतो, Ba ची जागा घेतो. बघा, डबल डिस्प्लेसमेंट झाली आहे का? येस. म्हणजे Ba ची जागा K2 घेतोय आणि K2 ची जागा कोण घेते? Ba. सो टू द प्रोडक्ट साइड यू कैन सी, इंस्टेड ऑफ K2 you have to write Ba, BaCrO4. What is the name of that compound? Barium chromate. And yellow PPT is formed. PPT means precipitate is formed. Plus K2SO4. What is the name of K2SO4? Potassium sulfate is formed. बघा, आयन्स एक्सचेंज होतात केमिकल रिएक्शन मध्ये दोन वेळा. पहिला ॲटम जो आहे पहिल्या कंपाऊंड मधला, तो दुसऱ्या कंपाऊंड मधल्या दुसऱ्या ॲटमची जागा घेतो आणि त्याचप्रमाणे काय होतं, दुसऱ्या केमिकल कंपाऊंड मधला ॲटम पहिल्या ॲटमची जागा घेतो. एकमेकाला काय करतात, ते डिस्प्लेस करतात 2 टाइम्स. सो इट इज कॉल्ड ॲज डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन अँड प्रेसिपिटेट इज फॉर्म, म्हणजे इनसोल्युबल सॉलिड इज फॉर्म in this reaction. Now you can see on page number 38, recall the activity 3 in which you added potassium chromate with a barium sulfate solution. Then give the answer of following question. काही क्वेश्चन विचारले तुम्हाला. बघा, what was the color of precipitate form? Precipitate form is yellow color. Then write the name of precipitate. The name of the precipitate is barium chromate. Now third, write down the balanced equation for this reaction. Now balanced equation is BaSO4 aqueous plus K2CrO4 potassium chromate, it give rise to BaCrO4 barium chromate, yellow PPT plus K2SO4, that is potassium sulfate. Will you call this reaction a displacement or double displacement reaction? This is double displacement reaction because 2 ions are exchanged. That is Ba takes place the position of K2 and K2 takes the position of Ba. So 2 ions are exchanged and precipitate is formed. When precipitate is formed, that reaction is called double displacement reaction. जेव्हा प्रेसिपिटेट फॉर्म होते एखाद्या रिएक्शन मध्ये, तेव्हा त्या रिएक्शनला काय म्हणायचं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. नाउ नेक्स्ट एक्झाम्पल रिलेटेड टू डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. Solution of NaCl, that is sodium chloride, and AgNO3, that is silver nitrate, react with each other to form precipitate of silver chloride and solution of sodium nitrate. So what is the reaction? AgNO3, that is silver nitrate, plus NaCl, that is sodium chloride, it give rise to AgCl in solid form, silver chloride, that is PPT, precipitate is formed, plus NaNO3, that is sodium nitrate is formed. This is the another example of double displacement reaction. So you have to revise these 2 reactions. If question is asked, write the 2 examples of double displacement reaction. So you have to memorize these
chemical equations with word equation. You have to write both word equation as well as chemical equation in the example. Always remember, you have to practice these chemical formula. हे काय करायला लागणार आहे, पाठच करायला लागणार. K2CrO4, potassium chromate, BaSO4, barium sulfate, ions are exchanged, formation of barium chromate, yellow PPT plus K2SO4. म्हणजे ही रिएक्शन असू दे किंवा ही रिएक्शन, या रिएक्शन काय कराव्या लागणार आहेत, थोडक्यात प्रॅक्टिस कराव्या लागणार आहेत. त्याशिवाय एक्झाम मध्ये लिहिता येणार नाही.